diaspora ni ba bantu bavuye mu gihugu runaka bisanga mu kindi gihugu kubera impamvu zitandukanye zabatumye, abagiye kudandaza, abagiye kwishure, abahunze, nuko abo bose ni diaspora. Bisobanura ko n'umurundi ari muri Tanzania na nyine no mu diaspora. Ni mu diaspora. Ariko rero twebwe dufata tubwe nko imwe imeze nk'atandatu, uyo muntu abamaze kuhugira gute gusetoriye donc kutuza kumenya ubuzino nk'ivyo niyo tumwita ko mu diaspora. Ariko ushitse ari aho mu ico gihugu nko kamarindwi imwe indwi zibiri gatusubira wogiye gutembera gusa. Ariko jya muntu agiye gutura amezi atandatu agiye gukora yo business uwo niwe twita ko ari mu diaspora. Rero novuga ko hariho ibintu byinshi twakoze dukora muri communauté, kuko twavuze ko twatanga muri communauté, kandi muri communauté niho ico gihe tuvugana twabone bikenewe gufasha rimwe na rimwe twayifasha ko dushoboye. Novuga ko twabaye guhimiriza abantu bice muri communauté bagakora imigambi. Twegeze guterera ibyo kiganiro bigeze kukivuga n'ahandi ukuntu communauté y'abarundi muri South Australia yigeze guterera, ariko hashize igihe kirekire mu gihe habe mwuzuri mu Kamenge narayivuze umva ko ico gihe cyakoze igikora cyazuri y'abakera. Voilà, nk'ibyo urumva ko ni communauté ariko twacyo nka diaspora bikoze. Bo hari ibindi bikorwa byigeze kuba twakoze, kandi cyo ngiri muri communauté nyine nk'umurongozi muri communauté nabo nyine, kandi ariko twabikora gufasha abantu bibubanza hari bategwa n'inzara ndibaza hari inzara y'inzara. Umva ko ibyo byose ibikorwa byakozwe hano n'abarundi muri communauté, ariko muri diaspora muri communauté. Na n'ubu dushaka gufasha n'ubundi nk'aba diaspora muri South Australia tujya no muri communauté, kandi tukavuga ati turagira inama donc tuvuga urwego diaspora na communauté tukagaragaza ati ibyo bisa mu Burundi hariho ikibazo kinikiri nk'ubu Tanganyika gwateye kabisa, Tane gwateye Gatumba hariya mu nzira ijya mu Rumonge nk'ivyo hari n'imisozi yasenyutse. Bo nk'ubu turafise nk'icyo cyumviro kuhamiriza aba diaspora twishe muri communauté, kuko base tuba muri communauté ko hogira ico dukoze natwe ngaha muri South Australia nko guterera. Ico nico kintu tuko turahimiriza, dusaba ko abantu byo kuri bumva kandi bitange, kuko ni bene wacu ari hariyo nk'ivyo. Nuko umuntu kugira yemegwe ko ari umumambre wa diaspora ya hano muri no ntara hari gisabwa gukorwa, hari ama contribution yabaho, hari kadi mutanga, kuko ndabona diaspora ifise ni ikirango cha diaspora bigenda gute? Ego nshuti bakunzi mwese mukurikirana ibiganiro bica ku rubuga rwacu rwa The Story Room TV, twongeye kubatasha, turabatahije cyane. Uno munsi twagarutse mu biganiro, izina ryanje ni Albert. Turi handi nyene, turi mu mujyi wa Adelaide, dufise uno mutumire twarondeye iminsi myinshi ariko bigenda bitugora. Ubuzima bwa hano rero nta mikino usanga bitoroshe, ariko imbere ko biza mu kiganiro twashaka guhamagarira abantu ko bo kwitura umudandaza akomeye cyane hano mu gisagara ca Adelaide yitwa Dume JJ Mini Market. Hari ibifungurwa by'uburyo bwose, imiceri irahari, ubushaza, amateke, ibintu nyene byose mukeneye. Abari mu state yandi murashobora kuduhamagara tukaba connectinga nawe, maze akabibatumira aho muri bikabashikira amahoro. Iyo hageze kwa gatandatu aba yapunguje agashira kuri discount. Biriho byose mukeneye uburobe, ufise umunsi mukuru agapatu gakenera karobe, mutwiture nta kibazo. Aba diaspora muri hafi kuja muri Afrika mu Burundi, ukeneye mezo do passage, ukeneye akamodoka kamwunguruza mu minsi mikeya abagiye gufata ikiruhuko, uwo nawe kabisa atwandikire kugira ngo dushobore kumurangira uburyo yoshobora kuyunguruza kandi bikagenda neza, kandi akaronka n'ahantu ho kuba hameze neza. Nkaca nakira uyu mutumire wacu Frère Rodi Biraza.
bwana biraza kweli akabeho gusa urabona ko kina gihe hakanye muri Adelaide oya harakanye kandi hama hakanya tubizi twama tuvyitegurira urumva nta kundi no kuvyakira kuko nibwo buzima nyene bwa hano nivyo turamenyereye kirere myaka simike tuyibayemwo kukazi biragenda neza turagerageza sawa buhoro mu rugo ni sawa twidoga kweli nta kwidoga turashima okay rero nari nifuje ko tuvugana kugira ngo tuganire ku bijanye n'ubuzima bwacu hano muri ano mahanga urabona hari byinshi ushobora gusanga bihari abandi batabizi abandi ugasanga babifata uko bitari ubu nibwo twashimye gushiraho runo rubuga kugira ngo tugende tuganira hari n'abantu bari no na Afrika badashobora kumenya n'ubuzima bwacu tubayemo hano usanga bazi ibintu by'ibinyoma bitari byo turaganira ku bintu bitandukanye ariko uno munsi wewe nashaka tuganirire kuri ibi bya diaspora mwe muri mu bantu bashitse hano muri kino gihugu ca Australia kera muri bantu ba mbere bashitse hano ngira ngo abantu batari abantu bake cyane mutayakiye hano muri kino gisagara ca Adelaide twe twaza mutwereka aho duca tutazi ngo dufati ibisi gute mutumenyereza umuji gushika none munsi rero mwe muraharambiye hari byinshi gushobora kuba mumenya twarumvise ko hariho diaspora hariho ishirahamwe sinzi ko ari ishirahamwe sinzi ko ari iki ariko mukabyita ni diaspora kandi mukaba muri mu babiyoboye rero twakwifuza ko mwo bituganirira iyo abantu bavuze diaspora kenshi bakunda kumva ko ari ngira ngo abarundi canke abene gihugu bataba mu gihugu cabo baba hanze mu makungu ngira ngo sinihenze hano mwashishira mu rya diaspora bimeze gute bihagaze gute nico nifuza ko twovugana ko iyo ngingo hanyuma turabe nibindi byo babishamikiyeko ariko ramutsa abantu badukurikirana kwanza ego ndaramukije abantu bakunda gukurikira ibiganiro bya Story TV ni byiza ko tunagiye guno munsi kurati ngo turushize kumenyesha abantu ibijyana na diaspora cyane cyane muri South Australia aho duherereye kuko diaspora y'abarundi iri kwisi hose kandi abantu bavuga cyane cyane aho baherereye cyane hano muhamaze kingana iki hano byo kuri twamaze kirekire ni nk'imyaka 200 yakwiye kabisa turi muri ntara ya South Australia ariyo Australia y'ubumanuko siko buyita nuko imyaka 200 gasimike ariko wowe uyibaye hano umenga ni mike Jengera hano nshitse nkumva ati kana kamaze imyaka 2 gusa nabwo imyaka 2 jembo imaranga hakwera bishoboke ariko nanje 10 ningahe ndiko ndabikwiza 10 n'iyindi 17 nayikwije yaho umva ko naho umaze kumwenyeje ntivyoroshe kabisa ntivyoroshe none rero mwageze hano byari bimeze gute mu dushira muri rusangi muri make abarundi bari bahari byaroroha mugishika hano kugira ngo mushobore kuba mwoke insara mu buzima hano tugishika hano mu byukuri sikera ariko kubone ko ari kera imyaka 20 hari 2004 justement nta barundi twasanze muri Adelaide benshi hano yego tuvuga ko turi mu ba mbere muri 2004 muri 2004 nko kwivuga mu barundi bashitse hano hama tushika hano twasanze abirabura bahari ariko atari benshi twabona nabava muri za Sudani Liberia n'ibyo n'abakongomani burya ntago bari bahari kireka nk'imiryango 3 canke 2 nuko twaje kuyisanga rero hano uko twetuza twisanga turi nk'imiryango nka 9 y'abarundi hamaze igihe ariko kuko dushika hano imiryango 2-3 urumva ko tukaganira tukavugana mugabo uko abarundi bagiye baza turavugiye byose nuko twomenyana bagena biyongera twomenyana tukagira ati ibiganiro uko dufashanya ibyo twokora tubaza ibintu nk'ibyo urabona ucisana utazi biragoye nuko ariko ibico gihinyere twashitse twasanze abandi birabura tubabaza imibereho yabo cyane nuko dushikaho turavuga dukore ishirahamwe riduhuza nk'abarundi kuko turazi ko nabandi bari mu nzira bariko baraza hacavuka ishirahamwe ry'abarundi community y'abarundi
bayita Association of Burundian Community of South Australia. Iyo ikishingwa ico gihe ndibaza hari muri na gatandatu nuko urambona ku mafoto nyene mukiri dusore duto hari kera cyane tukira abajene so hama rero abantu bagenda biyongera tuvugana ry'iwacu mu Burundi kuko twaje kuyisanga hari abaje bava Tanzania hari abaje bava za Zambia mu bihugu bitandukanye muri Afrika kuko impamvu zari nyinshi cyane kuyisanga hano hari nabandi baje gusa baje gukora ibikorwa ariko novuga babaje kwiga ibintu nk'ibyo buri abaje kwiga bavuye iwacu hano ni bake ariko rero abo nk'abantu bo muri za Zimbabwe za Zambia nibo baza hano kenshi abanyeshuri abakenya sinzi gituma twega barundi tutabona inzira ngira ngabandi ndibaza bijana n'imigendere n'ibihugu yego mu bijana n'ibyo by'amashuri education mu gifaransa hariya mu Burundi bisabigorana ko bavuga icyongereza mwa muratanguye community rero twatanguye community irakura ubu tugeze ku benshi cyane n'igitigiri sinakubwira kuko sindi umurongoza community ngo umenye igitigiri cy'abarundi bari ngaha naramusabye azomikiganira umukuru wa community tubiganire ko abantu ro barakomeza baragwira baba benshi baragwira mu ico gihe urumva ko twaciye tuba mu barongozi ba community bona mu ico gihe tubafashanya n'abandi ego muri management committee ko bivuga hama niho uko turi ngaha tuganira by'iwacu mu Burundi uko tuganira n'abandi bari mu bindi bihugu Amerika Canada Uburaya ego bakatubwira ati diaspora takuba bya diaspora bivugwa turavuga ati byose naho amaze ashoha ntibagira ibumbeho nuko twiyumvira naho iwacu ego mu community yashinzwe cyangwa yubatswe kugira ati ngo dufashanye hano turi amakuru ko twobaho ibintu nk'iyi twiteze imbere hano nyene kandi na leta yaravyankuraje ko twobigira ibyo by'amakomino cyane urabona kino gihugu ni gihugu bitango ni multicultural gifise amoko menshi atandukanye n'imico myinshi itandukanye iva ku isi kandi rero bagasapotinga bagasikorerwa mu Kirundi bagatera intege abava mu byo bihugu ko abandanye imico yabo niyo bavuye kandi ni byiza cyane ni byiza cyane urumva ko rero na community bakomeje muko kwiyubaka ibigisha abarundi iby'imico intambo ibintu nk'ivyo cyane rero igihazi cyo cya diaspora yatanguye mu bisanzwe muri Buraya iyo byatanguriye kuvugwa nashaka ndavuga ati byaje gute yego cyangwa hiryo jambo nkiri muri Afrika nta ntege nayo bwayo diaspora ubwo sanzwe hari batazi icyo bisobanura diaspora ni babantu bavuye mu gihugu runaka bisanga mu kindi gihugu kubera impamvu zitandukanye zabatumye abagiye kudandaza abagiye kwishure abahunze nuko abo bose ni diaspora sobanura ko n'umurundi ari muri Tanzania na nyine no mu diaspora ni mu diaspora ariko rero twebwe dufata tubwe nko imeze nk'atandatu uyo muntu abamaze kuhugira gute gusetoriye donc kutuza kumenya ubuzino nk'ivyo niyo tumwita ko mu diaspora ariko ushitse ari aho mu ico gihugu ukamarindwi imwe indwi zibiri ugatusubira wogiye gutembera gusa ariko jya muntu agiye gutura amezi atandatu agiye gukora yo business uwo niwe shaka twita ko mu diaspora okay nuko rero tutakwiyumvira bya diaspora kuko tubyumva handi bivugwa kitwe kubera kitito tutokurikana iyo intumbero y'abandi rero inama zabira iburaya cyane muri Norvege ndibuka muri 2009 niho atakumva inama zibera muri Norvege za diaspora ico gihe barakora diaspora shiramwe diaspora iravuka hari yako ico gihe mu Barundi yitwa IDB bisigura mu Gifaransa Action Internationale de Diaspora Burundaise ego niko byitwa muri 2009 hama mwere nico gihe niyo bakoze ya mbere muri 2009 iburaya nuko
ibyumviro yashigikwa na leta y'u Burundi muri ico gihe hamba bakora indi nama kaminuza ibira mu Burundi muri 2012 muri 2012 mu Kirundi 2012 ico gihe bahitamo gutora n'umukuru wa diaspora ndibaza ko ico gihe ari Jafet ego kwiratira muri diaspora muri ico gihe nuko byatanguye rero nyuma yo nama haba intumbero nyinshi zituma abantu bamenya diaspora kuko ico gihe nyuma y'inama habaye mission bahabwa kwigisha no kumvikisha diaspora cyarico abava mu Burundi bagenda mu bihugu bitandukanye bigisha rero ico gihe kumva muri ico gihe rero diaspora akamaro kayo ni iki kwarugira ati ngo bahuze abarundi bari mu mahanga bose bamenyane baganire kubijana Burundi urumva ko cyane n'igihugu cyacu ibyumviro iwacu ko hameze nk'ivyo bo hakaba n'ikindi kuvuga ati maze kuhuza abantu bose none hakora iki urumva nuko haba ibyumviro by'iterambere kwigisha abantu iby'iterambere ry'igihugu cyacu kuko tumaze kubahuza bw'ibyo byose iyo twavuye hameze kuno hari ibintu bikenewe gukogwa rero nk'abantu bari mu mahanga nigi twokora mu Burundi niyo bya byumviro byayikuza rero ngaho ati ngo turabe ibintu twokora nk'imigambi y'iterambere twofasha mu gihugu naho turi hanze nico nyamukuru cy'ubuke diaspora hama ubugira gatatu ndebasa ko kwari gati kuko turi hanze tumaze kuja hanze tumaze kumenyana tumaze kuyumvira yuko koteze imbere igihugu cyacu hasigaye kinone kuri giteze imbere hari ibintu bikwiye gukogwa niza nguvu za two kwitanga uburyo dufise buri kwinshi hari uburyo ubwenge ibyumviro kushigikirwe ibyumviro by'ubwenge byo guteza imbere cyangwa uburyo bw'amafaranga imigambi yokora hari ibintu nk'ivyo uretse n'ivyo hari n'ukundi kuntu tumaze kuba nko hati nk'abambasaderi burya baserukiye Burundi ko tumaze kubwiyumva mu Burundi tumaze kubwiyambika ari Burundi bw'iwacu tuzi nuko rero turondera abandi bantu babagiza tunga bagira neza budufasha gushigikira imigambi dukora mu gihugu tukanabakangurira gushora imari hari iwacu kubakundisha igihugu no gushora imari byose iyo dukeneye gukora rero nk'abarundi turi mu mahanga nico kindwe kuyumvamo ati Burundi n'ubw'iwacu kandi nta bantu batazo guteza imbere atari twe twenyene rero nk'iyo bintu byose mvuze nibaza ko umuntu wese ari hanze akwiye kwimenya ko ari ibintu byiza bikenewe nk'umurundi ari hanze kurondera abagwiza tunga cankwe abandi bantu cankwe twenyine tukitanga yego nivyo uravuze ko kuva nko mu 2012 ko ariho no kugwego rw'igihugu mu Burundi babishigikiye so kuva 2012 gushika no munsi turi 2024 haraciye imyaka 12 none diaspora bakora gute hano turafite diaspora hano iwacu muno muji wa Adelaide muri intara ya South Australia tukora twenyene ukwacu hanyuma dukorana gute n'andi mashami ya diaspora mu kwisi yose ego diaspora iri kwisi hose ko nayivuze byatanguriye hari Iburaya baji Bujumbura haba inama kaminuza hama yo nama kaminuza turindongozi mu nyuma yaho buri gihugu iyo bita ama OP organisation pays tuvuye Australia yari organisation pays imwe Amerika uko Canada Uraya byagiye biuko nyene rero bagiye bashinga cyangwe kunomina siko abaserukira ayo ma OP ayo organisation pays twebwe ico gihe ndiboka muri 2012 ndibaza tutaye kubyumva niho Australia twari dufise witwa Peter Taratara yaraserukiye iyo OP ya Australia yose kandi ribuka ko yari yagiye mu nama yo muri Norvege nawe ndibaza muri 2012 ndibaza ko yagiye mu nama nk'izo zimwe na zimwe nyine yitaga hego hama rero akabaserukiye Australia yose ico gihe byasaba ko buri state urabona ko Australia igihugu kinini cyane kirantara buri ntara ni leta n'ibindi leta no byasaba ko buri leta buri gihugu buri ntara igira aba representa abaserukira bo twebwe ndibaza muri 2013 nibwo nk'umu aserukira Australia ico gihe ni yatunoma
habaye nka nomination ko tuba turepresenta South Australia mu cyo gihe bo buri state gushika n'ubu ariko hagiye haba impinduka zimwe na zimwe ko bikora byakomeje neza kuko ndibuka yuko ico gihe mishora dufise nuko kwari gusansibiriza abantu bo muri South Australia bose bakumva diaspora cyarico ariko uretse ku hitamo iyo nomination byatiwe ari uko twebwe muri diaspora yacu hano ikorerwa muri community y'abarundi kuko nari muri community y'abarundi ico gihe turi community y'abarundi nuko bavuga mu kuri community bo nari nje ico gihe ibintu bya public office bo rero ico gihe bavugana n'umukuru wa community turavuga ati byose nuko iyo nyine dukangurira abantu mu bintu bya diaspora bamitamwo ndi muri community yuko ibibazo bya diaspora ko no bikurikirana cyane hamagaza tanga goso ntuzeye information muri community nuko byatanguye hama ibyo bimaze kuba muri community niko twamenyesha uca taratare cyo gihe haba rero dushimwe mabanga muri cyo gihe rero dukomeza dukora muri community twumvisha abantu ibintu nk'ivyo barusha muri community tukumvisha abantu bijanye na diaspora nuko hama urumva ico gihe twe turi ngaho hariho uyu mukuru wa community ya diaspora ku niveau y'igihugu cyose cya Australia yakomeze nawe nyine gukora biraterabe ko abantu bose boja hamwe imigambi bo uko bimeze ubu duvuga ko buri state buri ntara ubu usanga ifise icyo bita diaspora umurongozi wa diaspora ariko si zose biva n'ukuntu state yagiye yorganiza uzino ntara zidasemwa abarundi benshi hari intara zidasemwa abarundi benshi buca ugasanga naho bari bamwe na bose ntibabyumvamo cyane bamwe ugasanga bagoye kwiyorganiza nko muri Northern Territory kweri baye barundi canke za Hobart haranya nta barundi benshi bariyo n'abariyo bagiye bavayo Hobart ho ndibaza nta bariyo Hobart ndo yarabirukanye bose birukiye hano yego ariyo Tasmania sivyo Tasmania ya North Territory ayitwa Darwin barahari mugabo si benshi naho nyine cyane community irahari mugabo si benshi cyane yego none Rodi uravye ingene umaze gukora kuva iyo 2012 gushika no munsi hoba hari umusaruro ufadika kumbere ku migambi mwoba mwarahawe diaspora bari hano bamaze gushikako yego ntarishije kibazo sari bwaheze cyambere nuko imataratara haci habaye izindi mpinduka kuko hariho ibyo taratara tashitseko harakene kugira amatora haba amatora kuko ico gihe taratara nawe ashingwa amabanga nta matora yabayeho twese dushinga amabanga nta matora yabayeho hari n'umuntu hayo ndumva amatora y'aba diaspora urumva ndabiguha rero urumva rero byasaba ko taratara mission yarafise nawe nyine guteguza amatora hagatogwa umukuru wa diaspora inzego hako nibyabaye hacamo ingorane fulani ibyabaho rero niho haje kuba iyindi mpinduka mu nyuma hashingwa witwa Jafeti anuma undi muntu muri Australia kuba aserukiye Australia witwa abanga muri Brisbane itwa nde hajya nibaruta Peter nibaza okay numunya Brisbane ko aserukira diaspora ya Australia rero ntibyatuguye neza twese kuko urumva amasiti menshi cyane baramaze gutarose cyari ico kandi ico gitwa twizera ko haba amatora ibintu nk'ivyo ariko twanka ikintu cya nomination kandi tuvuga ati no turakuzu nuko abanyosaya bose bo kwishira hamwe bakagira amatora rero ayo matora ntiyabaye hacaba nka kajagari gatoya nuko bo hama hacavuka rero umugwi niko novuga cyangwa ishira hamwe yitwa diaspora Bologna diaspora in Australia iryo rivutse riri andari ntara zose ego iryo ivutse yo shira hamwe abantu batagiye hamwe bose bavuga toya hacaba akajagari hacavuga ikindi kintu kandi nyene kumenya byarabaye bireye ego nkishira hamwe nyene kandi rindi yitwa Bologna diaspora BDCA Bologna Council Bologna Diaspora Council in Australia
rero icara nk'ama diaspora abiri yose itoko asekwa usayi yose yewe abarundi umva rero aho niho haboneka kace kabarero mwari kamye turangwa n'ubujagari rero byasaba ko iyo migwi ibiri canke undi bose nubiracahari yego nubicariho umva ko n'imigwi ibiri n'ubu ariko icifuzo nuko kwari kugira ati ngo abo bose bashira hamwe habe diaspora imwe gusa abarundi nico civo dufise turizera ko bizoshika tu n'ubu rero muracari abayobozi mugabo barabanomye nta matora araba bo twebwe ico gihe twari ku niveau y'intara bo ariyo ku niveau y'urwego rw'igihugu twebwe twabaye mu bantu batemera mu nomination kandi dushaka ibintu bya demokrasi haba amatora n'ikiringo ego twace tuja mu mugwi wa BDCA wifuza amatora wifuza abantu baje hamwe no nk'ibi kandi mukora nk'abitanga nta mishahara yirimwo abantu bumvise amatora cyabumva gatya kwitanga twashigikiye ujya mu mugwi wundi rumva cya kibazo rero kuva aho bitanguriye rero umusaruro bigeze he bimeze gute ico novuga mu bya byose naho habaye akajagari uko kimigwi ibiri cyangwa no nk'ivyo hariho ikintu kimwe nishimira ku byabaye mu diaspora cyangwa kuba turi mu diaspora nuko kuva nko muri Safotri reka mvuge muri Safotri mu ntara nuko ubu abantu benshi cyane bamaze gutahura diaspora cyarico bamaze kuyumva kandi bafise inyota yo kumenya ibyo diaspora ikora n'inyungu yavyo ico nico novuga ko inyungu cyangwa icyo nishimira kugeza kino gihe nuko abantu bataya kuyumvira ati no diaspora nibiki bakora ibiki bafasha ibiki urumva sikambere imbere ntibashaka no kubyumva bari mu byawo ari nk'aba baroni bagiye hanze badashaka ndi kumva by'u Burundi ariko urabona ko bamaze kuja mu Burundi bamwe bakaja mu Burundi hagaruka babona amahoro nahuye n'undi mutamakaze arambara ati ngo hari groupe ngo mwanshizemwo imeze gute ni groupe nyene ngirimwo abantu ngo benshi ngenza turabe sanga ni diaspora ntayuzi mbeka je ntavyo nzi none abantu bari hano tubanye hano nabo barashobora kuba batabizi ibyo bya diaspora ngira ngo bariko barabisobanukirwa uko muri ko murabisobanura nanjye ndiko ndabyumva ndiko mbitahura kandi n'ubu dukomeza duhamagarira abantu benshi cyane kubyiyumvamwo kuko n'abarundi finalement kuko hano egome tubayeho neza ariko nitwibagira ni wacu nka hano inama za diaspora muhora muzigirira ryari muca muri community y'abarundi fisa amanama akaba ariho mugenda kuvugira murapanga namwe inama zanyu za diaspora nanga ntavyo mparambona turafitaba inama za community gusa inama za diaspora zirakogwa gusa nuko ni nkawe nawe niko numva kuko ntibakunda kubijamwe cyane ariko nibaza ko uno munsi ko jogore ikiganiro nanje yumvikana ko uteko byumvamwo uri muri babandi babirabira kure ariko ubu ndayishima kandi ko nawe byumvamo ubu yego nibaza mbere vuba turashobora guhamaza inama mbo n'uburyo bubiri hari inama zikorwa online inama zikorwa duhuriye ahantu diaspora irafise guhamagaza inama cangwe nk'ubu muri safu zage dushira muri community naho nyene tukavuga ko dufise inama ya diaspora ino nk'ibyo kandi dufise ahantu duhurira hama abashitse tukaganira nuko si bose abantu bamwe barakuga ibirenga ariko benshi baraboneka barabyumvamwo mu Burundi ibikorwa bya diaspora dufatira ku ino ntara yacu izindi kumbe tubanje tuzireke bimeze gute mwifuza kuzokora ikintu nk'umugwi wa diaspora canke muhimiriza abantu umuntu wese ku giti ciwe agira icakoze hariya mwatubiye ko muhimiriza n'abantu tuvuye n'abanyamahanga baba bari hano kugira bakunde igihugu cyacu cy'u Burundi hari ikintu gifadika kimaze kuba gikoreka hariya ku rwego rwo mu Burundi yego novuga mu ntara yacu South Australia kuko nabivuze ati diaspora South Australia ikora muri community niyo mpamvu tuyita uzi ko tuyita diaspora ya hano mani nyine nabanza kuraba mu telefone kuko mushiramo ibitambo birebire ntabwo turiko turasaza ndakora bishe kuri telefone ntabwo turiko turasaza imyaka yacu ariko igitera imbere ego ni diaspora of the Burundian community in South Australia. Okay.
umva reko hariho Burundian Community of South Australia babu diaspora ikora muri Burundian Community rero novuga ko hariho ibintu byinshi twakoze dukora muri community kuko twavuze ko twatanga muri community kandi muri community niho ico gihe tuvugana twabone bikene gufasha rimwe na rimwe twayifasha ko dushoboye novuga ko twawe guhimiriza abantu bice muri community bagakora imigambi twegeze guterera nibyo kiganiro ndigeze kukivuga n'ahandi ukuntu community y'abarundi muri South Australia yigeze guterera ariko ashize igihe kirekire mu gihe habe muzi uri mu Kamenge narayivuze umva ko ico nigikorwa cyakoze igikora cyazure y'abakera voilà nk'ibyo urumva ko ni community ariko twacyo nka diaspora bikoze bo hari ibindi bikorwa byigeze kuba twakoze kandi cyo ngiri muri community nyine nk'umurongozi muri community naho nyine kandi ariko twabikora gufasha abantu bibubanza hari bategwa n'inzara ndibaza hari inzara y'ibingibi umva ko ibyo byose ibikorwa byakozwe hano n'abarundi muri community ariko muri diaspora muri community na n'ubu dushaka gufasha n'ubundi nk'aba diaspora muri South Australia tujya no muri community kandi tukavuga ati turagira inama donc tuvuga urwego diaspora na community tukagaragaza ati ibyo bise mu Burundi hariho ikibazo kinikiri nk'ubu Tanganyika gwateye kabisa Tane gwateye Gatumba hariya mu nzira ijya mu Rumonge nk'ivyo hari n'imisozi yasenyutse bo nk'ubu turafise nk'icyo cyumviro kuhamiriza aba diaspora twishe muri community kuko base tubara muri community ko hogira ico dukoze natwe ngaha muri South Australia nko guterera ico nico kintu tuko turahimiriza dusaba ko abantu byo kuri bumva kandi bitange kuko ni bene wacu ari hariyo nk'ivyo nuko umuntu kugira yemegwe ko ari umumambre wa diaspora ya hano muri no ntara hari gisabwa gukorwa hari ama contribution yabaho hari kadi mutanga kuko ndabona diaspora ifise ni ikirango cha diaspora bigenda gute okay kuba mu diaspora byo kuri amusa fose ntacyo utanga ni kuri gusa no kwitanga kwawe gusa uri muri community hama twakumvisha ibya diaspora kwibuka iwanyu kuganya by'iwacu urumva amatwati mu gihe hakenewe nk'ifashanyo guterera ukayitanga ariko hanini cyane si intererano twe tugusaba tukumvisha ati kore gira icyo ukoze iwacu ugira umutima kugira icyo ukoze iwacu ku giti cy'iwawe cyangwe mujye muri ndishira hamwe mukuri ikintu nivyo hanini cyane twigisha abantu kumvisha abantu ibintu ndibuka ko ndibaza ko nawe icyo ufise ukora mu Burundi oya jewe nta kimwe nkora je nikorera ibiganiro gusa ibiganiro oya ni ibiganiro biramaze byiza biraterera byine no mu diaspora ngiye ukora imigambi mu Burundi yo kwiteza imbere ku giti cyanje hariho ikintu nk'ibi diaspora yanje yomfasha cyangwa diaspora yo ku rwego rw'isi yomfasha kugira ngo kumbure nimba ari umugambi w'iterambere ye ukora hariya bagira ukuntu banyorohereza nimba ari udukoresho maringize mu gihugu ibikoresho byo kubaka canke ibindi diaspora hari ikintu ishobora kuba yomfasha cyangwa yofasha n'uwundi muntu ndibaza biroroshe cyane ibyo mu diaspora ari hanze afatwa kimwe n'umurundi ari mu gihugu urumva ufise ibyo ukora mu gihugu nta ngorane uba ufise nka kujya kugura mu gihugu tworohereza nyene kugira ngo ego n'abandi bace bagira intege zo ku na niyo mpamvu tubwira abantu bari hanze ntibitinye gukora ibyabo bashaka gukora mu Burundi kuraho imiryango iri hariya cankwe bonye guti cyabo ubikora nta kibazo kiba gifise na niyo mpamvu nk'uno munsi tuko turayibutsa abantu ko hari inama ya diaspora hariho inama bita ngo yingajya hari diaspora abantu bari hanze mu makungu iri tego kwezi kwindwi teganya mu kwezi kwindwi inga diaspora ari yondi 30 z'ukwezi kwindwi kugeza ku itariki imwe ndibaza kwezi ku 8 itariki 20 na zingahe 3 z'ukwezi kwindwi 30 z'ukwindwi nari 30 z'ukwindwi kugeza ku itariki imwe ni minsi ngani minsi ibiri hari no iyo ni indwi ya diaspora mugabo hari ibiganiro biba hagati iyo minsi ego nagira ngo bari wiki nyene ego ni wiki yahariwe diaspora nk'abantu kandi abo n'abantu bose bari abarundi bose bari hanze nakajyo urumva nakajyo leta yashizeho ati abarundi bari hanze bari hanze bari mu makungu bohurira mu gihugu bakamenyana kandi bakavugana n'inzego z'igihugu
umvaho kandi hariho n'akaryo gukora mukuru w'igihugu bakaganira kabaza ibibazo hari ibiganiro biba biri ngaho afise amakenga canke ibintu kuravuga byo gukora ibikorwa hariya niwo mwanya ubaza ati none jewe ndafise iyo nshaka gukora ngaho mu gihugu bigenda gute nofashwa gute urumva ko nakaryo wavye itariki 29 30 z'ukwezi kw'indwi kugeza ku itariki imwe gushika itariki imwe yuko umunani kuvuga iyo ndwi yose ko 30 z'ukwindwi abari ku munsi wa kabiri umva iyo ndwi hafi ya yose ni ya diaspora umuntu akeneye kuja guparticipa muri ivyo bintu umuntu ari muri Canada ariko arapanga kuja mu Burundi muri kwezi kw'indwi yo akora gute kugira ngo bazomwakire yinjire mu hariho kuyandikisha hariho ntuze link ministère des Affaires étrangères zitanga link aho biyandikisha participa mu biganiro hariya ubaza barayitanze irahari nukumbure tuyishire ko mu kiganiro tuyishire ko hasi muri comment abantu bace bayigira ko ego trandia link tuyishire umuntu ari yandikisha igihugu avuyemwo n'igihari nuko azokwitaba ego hariho link abantu biyandikisha comme participant muri ntuze wigaje diaspora ikunda kubuko nyene buri gihe naho to kuri link uri mu diaspora gugiye mu gihugu ushika hariya ugaparticipa ntangorane kuko ari nabandi deje bari mu Burundi nk'ubu nawe genda ugashika uparticipa batakuzi utiyandikishije womenya uhera uza kubaza urahura nabandi none uri mu diaspora uri hanze uri mu diaspora use mu gihugu umaze guca ubwenge uramenye ukuntu bigenze niho wundi uri informa research ego kandi urahura n'abagenzi bari hariya eka mbere tuvuge uri mu Burundi tuvuge uri mu Burundi deja iyo uvuye uri mu diaspora urabaza urashobora kubaza amakuru bajya basura diaspora bizogenda uko yego bakakuyana ariko narinde bambona iyi modoka nini yuzuye abantu ngabana diaspora ngo bari Dona inifiti ibindi narindi mwo yego tiribuka inama iheruka diaspora hari abantu bari bagiye hariya bamwe barambagije ati none bimeze ko duconnecte bo ico gihe nashoye kuba connecta nashoye kurondera icyo Eric nashoye kurondera Berekimasi ico gihe bati bafashe ukuntu abo Eric na Berekimasi ni bande bo n'abarongozi bajya ku rwego rw'isi yego yana miheruka ngeze kuba connect nk'icyo gihe oya ni byiza rero uri hanze urashobora kuconnecta urarondera umuntu mu diaspora cyangwa uruseruke diaspora mu gihugu burimo hagira abandi aho baherereye no kubigendamo ni byiza cyane abarundi nyene bazoba bari ko bafata uburuhuko mu kwezi kw'indwi mu Burundi bahurira hamwe n'abandi baganire ushobora kugana n'umunyekanada n'umuvuye mu Bubirigi muri Amerika nawe uvuye muri Australia mugana hani byiyumvira n'ibyo ushobora gusanga hari utundi tuntu dushobora kungurana kandi ko hariho no kugira ibiganiro n'umukuru w'igihugu urumva yuko biryoshe urumva ko ari sawa okay diaspora rero bamwe ntitwari tugisobanukiwe neza mugize neza kuba rero ikindi kintu kumbure twovuga ku bijyanye diaspora tuve kuza kw'intambwe abantu benshi b'abarundi bari mu makungu maze kumva diaspora kandi bamwe barayizi barayimenyereye baciye mu nzego zitandukanye bo twebwe egome uno munsi turaba diaspora ego twako duserukiye diaspora mugabo twifuza amaraso mashashu ubu natwe urabona ko tumaze igihe kirekire ku niveau ya safo ku niveau y'intara ya Safo Soria turifuza ko bice muri community n'ubundi hagira ubundi mugwi kandi ufata releve mwamaze kuruha ego tumaze none ko mu rushekare oya imyaka 20 wibaza tumaze ahantu ni myinshi ubu dushaka rero mwebwe namwe no muzi wavuze ati ntago wabyumva ariko ubu nibaza ko biteye kuza yego rero mu bisanzwe mu Burundi urabona ko ibibazo ni byinshi turafise ubukene mu gihugu igitoro cyabuze kandi kabura mu Burundi gusa ibindi bihugu byose bidukikuje cyuzuye bavuga isukari bavuga amabarabara bavuga byinshi cyane icyo je niyumvira nkeka mu biganiro uzokoresha mu misiri imbere hano nyene nuko wozuhura aba diaspora rero wose umurundi ari wese ngaho mu diaspora kamubaza gwita ciwiwe ni iki uyumvira cyo teza imbere igisata runaka dufashe igihugu avrake biragora gusigura cyangwa ati ni giki uri kurakora ni giki kurakora kurati uterere mu tambere ry'igihugu
ufata example kwa bati muri secteur y'uburimyi ni giki ubona leta yokora muri secteur gati ngo umwimbo utire imbere bivanye na experience yahuherereye muri tukabaza n'abamaze gukora y'imigambi bakatubwira niba hari ibibazo bahuye navyo justement bakabivuga kugira ngo n'abayobozi bavyumvira je nibaza ko muri nicyo kintu tugeze ko rero ubu dufata amarepere yaho turi nimba mba muri Belgique Canada Amerika ari hose hanze Burundi tukaba tuvuga mu bihugu biteye imbere none iyo turi tuko turiga kandi turabona ibyo bakora hariya rero tugeze noneho aho kuyumvira none iwacu muri secteur runaka ni yitwa gukora natwe ratano twateza imbere ubu hitubwe tubati ngo kumatwigisha tumaze kwigisha nya tumaze kumenya icyo ari cyo hageze ko duhaguruka hageze aho duhaguruka rero ko bati mbo igitero ko cyabuze twofashiki none aho duherereye babikora gute amadolari gutwara amadolari mukayatanga igitoro cakiza mba ni ibyumvu duterera leta ku buryo bajya abantu bakora muri yo departement muri secteur nabo bagira ibyumvire ukuntu bigenza je niko abantu bari muri diaspora umba bo ntibisuka mu bintu bya politike ngo tugunduje uri ya mugambwe uyu cyangwa uri ya mugambwe uyu twekira gusa oya diaspora si sumugwi cyangwa si shira hamwe rya politike oya ni development iterambere ryo akenshi cyane tuvuga cyane apanya politike nta politike nta madini oya nta moko bose turi hamwe ariko tuvuga gusa ni iterambere mu gihugu cyacu yego ndabona uriko buratwirana ariko nimba hari kindi ubona tutogena tutavuze ukitubwire bo ikindi tuvuze nkeka navuga cyambere nuko ufata ya mbere kuba muri diaspora nawo ugashigikira ibikorwa ubona ko watanguye bohama ikindi nuko dukomeza watanguye abasaza bose nzohamagara kuri kamera baje babisobanura ibyo bamaze gukora yego kandi nzohera kuri wewe urumva sinda kwaje imaze gukora wewe bo twagerageje kumvisha abantu mwe muratwumvisha gusa ariko ntibirangirira mu kutwumvisha no kuja hamwe kandi wumvise ko twatanguye twarigeze cyangwa twatanguye n'ubu turakomeza guhamagara abantu gufasha guterera mu gihugu yego ndumva ibindi nuko abantu muri rusange cyane cyane aho duhereye botahura neza yuko ari abarundi kandi bafise icyo wokora mu gufasha iterambere ry'igihugu cyacu Rodrigue katugushimira cyane turagushimiye ku mwanya waduhaye ukadusobanurira ibya diaspora nizere ko benshi cyane abari hano hari abantu batabyumva batabizi ngira ngo benshi bagiye kumvita kino kiganiro baheze batahure diaspora nico dutegereza gukora kugira ngo dufashe mu guterera igihugu cyacu gikomeze gitera kije imbere batubwira ngo 2040 kibe igihugu cifashe 2060 igihugu giteye imbere nka Australia nka Dubai nk'ibindi bihugu turagushimiye cyane wakoze urakoze bwana Albert ego tera imbere na Story TV sawa wakoze bye